Из чего складывается крымско-татарская идентичность? Что мы должны делать, чтобы сохраниться как народ? Какова роль языка в становлении и развитии народа? Об этом в минувшие выходные мы поговорили с Энисе Абибулаевой, кандидат педагогических наук, доцент кафедры дошкольного образования и педагогики Крымского инженерно-педагогического университета имени Февзи Якубова. Энисе Оджа известна как автор множества публикаций о преподавании крымско-татарского языка, а также как основатель и руководитель Центра развития детей и подростков IQ Merkezi. Bizim küçümiz nede? Biz nege prioritet qoymaq kerekmiz? Ve biz dedik, biz endi terek olacaqmız bu balalarnen, amma terekniñ başında miy, aqıl. Bizim halqımıznıñ başqa yolu yoq. Baqıñız, bizim küçük halqımızda ne qadar alim bar, ne qadar doktorlar bar bizim aramızda, professorlar. Bizim halqımız oqumışlı, ziyalı halq. Bizim içimizde farqlı bir dünyabaqış bar. Onıñ içün bizde bilginen tek, küçlü proyektlernen, bilgilernen, biz bunı tek bu yolnen yapa bilemiz. Путь Энисе Оджа в национальном образовании начинался еще в 1990-е годы с участия в молодежном крыле Крымско-Татарской педагогической ассоциации «Маарифчи», где она набиралась опыта под началом таких учителей, как Алие Велиулаева, Сейран Усеинов, Бие Ильясова, Сафуре Каджаметова и многих других. Постоянная разработка новых и адаптация старых методик обучения, выпуск книг и обмен опытом с другими. Таков многолетний путь Энисе Оджа в педагогике. Ocalar bu kelecekniñ mimarlarıdır. Enise kibi ocalar, elbette, kelecegimizni qayğırğan ocalarından biri. Böyle ocalar bar bizde pek çoq. Ana-babalar bu hususta ana tilimiz, ana tili oğrunda küreşni devam etmek kerekler ve bu hususta olar er vaqıt qol tutmaq kerekler. Qırımtatar tilini qorçalamaq içün, elbette, birinci nevbette bu tilde laf etmek kerek, onen meraqlanmaq kerek. Tilni qorçalamaq içün eñ birinci yerde aile tura, aileden soñ tasil tura. Bu tasilde Enise ocamız büyük bir iş yapa. Qorçalamaq içün birinciden öz milletiñni, öz tarihıñnı, öz tiliñni sevmek kereksiñ ve bu sevgini de balalarıña aşlasañ, men bilesem, biz bir vaqıt ğayıp olmamız ve inkişaf etermiz. Прививать любовь к родному языку с самого детства – главная задача, которую перед собой ставит Энисе Абибулаева и учителя ее главного детища – Центра развития детей и подростков IQ Merkezi. За годы работы коллектив IQ Merkezi заслужил любовь и уважение как воспитанников, так и их родителей. Bizler içün pek müim balalarımız ana tilinde ana tilini bilgenleri ve urf-adetlerini bilgenleri ve bu isteklerde IQ merkezi bizge pek yardım ete. Çoq sağ oluñız, Enise oca, çoq sağ oluñız, bütün IQ merkeziniñ kollektivi. Çoq teşekkürler bildiremiz. Я счастлива, что мы часть этого садика, что мы, что мой ребенок растет, видит эти, э, культуру, видит традиции, общается с такой прогрессивной атмосфере. Sağ oluñız, Enise oca. Тут колоссальный труд. У нее подход как э, э, просто, чтобы ребенок себя чувствовал уютно в этом детском садике, так и чтобы этот ребенок получил такой уровень знаний, который даже, наверное, можно пропустить знания школы и сразу перейти в университет. Bu bala bağçada til ana tili müiti pek yahşı yaratıldı ve bunıñ içün men Enise ocağa çoqtan çoq teşekkürler bildirem, çünki balam daima ana tili müitinde öse, oynay ve dostlarını taptı, onıñ içün men pek bahtlım. О работе учителя судят по ученикам. Энисе Оджа выпустила не одно поколение студентов, разошедшихся культурным десантом по учебным заведениям во всех уголках нашего полуострова. А для гостей встречи выступили ее самые юные студенты – воспитанники IQ Merkezi. Baqaçıq, baqaçıq, qulaqlarıñ ne yerde? Qulağım yoq, qulağım yoq, men yaldayım özende. Babaq, baq, babaq, baq, baq, babaq, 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 baq. Közlerim, qulaqlarım, ağzım, burnum başımda, Ögrendim vucudımnı bu küçücik yaşımda. Vucudımız üç parça, sayayıqmı beraber? Baş, kevde, qol, ayaq, er kes alğışlayacaq. Men Enise ocanı pek sevem. Enise oca bizni pek yahşı ögretti. O, bizni çoq şeylerge ögretti. Meselâ, vazifelerge. Oqumağa. Oca, biz sizni sevemiz! Встреча закончилась увлекательной дискуссией о важности родного языка. Yeter ki sen ana tiliñni bilseñ, sen bütün türk dünyasınen laf ete bilirsiñ, seni er yerde raat-raat añlaylar. Siz bu temelni qoyasıñız, onıñ içün men teren teşekkürlerimi bildirmege isteyim. Kerçekten de saña, Enise, birinci nevbette, elbette ki, er bir işniñ yolbaşçısı olmaq kerek, yolbaşçısığa çoq şey bağlı ve, elbette ki, bütün istidatlı taqımıñızğa, Bütün balalarğa ve, elbette ki, olarnıñ ana-babalarına, yani olar añlap, bilip bu vazifeni anda ketirgenlerine. Vmeste s etim yazıkom vı dayote pravila obşeniya, moralnıye imperativı, traditsii, obıçayi, prosto kartinu krımsko-tatarskogo mira. I vı uçitel etogo mira Для тех, кто будет строить этот наш мир в будущем.